Sal kolokni choba, sal kolokni man banta manthai rwna kok rwjak hapang, haiphano rwjakliya. Hapangni rwma kok baino silai twi choba khlainai dophani sengkrakrok silai yakarwi sosol langmao kiphilwi phaimani, phiya manliya man banta, haini bai chobani homchang twiphinai TUIPC ni sengkrakrok. Tini January talni 6 salmario TUIPC ni wngwi kaisa central meeting khlaijakha Khumulwng IS Conference Hall o. TUIPC ni peace accord riyani bagwi tabuk borok High Court o case khlai sinai. Press meet khlaiwi obo haino sakha Mothani adong. Aswk simiya chobani homchang hangkor hangkor berem rwgwi khlaijaknai. Sipahijola West Tripura ni khe Khumulwngo khlaijaknai. Aswk simiya Sabrum Omorpuro bo lahar himboto khlaijaknai tei haste phanni thani bo memorandum rwnai lukuraida phanni bisingtwi, sakha TUIPC ni adong Ranjit Debbarma. Media ni phainai joto channel ni takhuk songno kha kaham TUIPC ni wngwi. Chwng tini TUIPC ni central meeting chwng oro Khumulwngo asukha. Chini main je agenda omo wngkha chini peace accord wngmani bisi kolokma wngwi thangkha, tabukbo implement wngya kho. Kisa kisa implement wngkha, omorokno twi no chwng tini review khaikhlaikha. Kwbangma kiphilwi phainai silai bai choba khlaiwi takhuk songni case tabukbo paiya kho, ani nijibo paiya. Omtwi khai kwbangma court rogo tabuk chini borok tlangjagwi tongo, camp ni mungwi warrant phai tongo tabukbo. Hwnkhe tabuk government kwbangma jagao initiative nakha, chini TUIPC bai chwng agio deputation rimani yagulo ha riwi tabuk borokno rehabilitation rinani bagwi tabuk chaitogwi tongo, ebong kisu kisu tabuk borokno ha bo riwi tabuk jaga tosil twi khaiwi bagwi rijakha. Hwnkhe aboni bagwino sara Tripura bo kwbangma jagao chini jara silai bai choba khaiwi phirogwi phainai returnees rokno rehabilitation no twi no chwng tini oro review khlaikha. Hwnkhe kwbangma borokno tabukbo maya kho, onek borok accept bo wngya kho, oborokno twibo chwng tini oro koklam salaikha. Tai TUIPC ni chini je committee, age central committee tongmani, chini adong bo thwi thangkha onek, hwnkhe chwng tini kwtal khe kaisa committee bo chwng tei swrapsa khe no chwng complete khaibinai. Hwnkhe chini tinini je wngkha panda asukmani, chwng Tipra Motha o tongtwtwi no Bubagra no sakha, chwng Bubagra ni knowledge o riwi no swkango chwng Khowai o bo chwng rally khlaikha. Tinini meeting no bo Bubagra no ang wngkha WhatsApp tei khe message rwkha, Bubagra chini India ni phataro tongmani bagwi bo naiya kho. Joto to bini knowledge o riwi no chwngni meeting chwng khlai tongo. Hwnkhe kok wngkha, jehetu TUIPC ekta non political organization, chwng oro jara silai bai choba khlainai, jara returnees borokni kokno uansugwi ebong chwngno jara chubachu khlainai kami amchaini ebong tini Tiprasani hamkrai no twi no chini main je agenda chwng omono twi no agungnai. Kai chini peace accord no implement khlaini bagwi chwng dakti no chwng case khlai sinai. Kisu din age chini advocate Anthony Debbarma bai ang kok salaikha, ebong chwng tini no bini yago chini peace accord ni kagoj rok, documents rok rinani chwng thangwi tongo. Hwnkhe bobo gosikha chini omono bo High Court o case khlai sinai. Hwnkhe draft complete khaimani pore no chwng wngkha o High Court o, Tripura ni High Court o chwng case khlai sinai implement khlainani bagwi. Karon government chwngno promise khlaijak, chwngno kok rijak je chini peace accord khlainani bagwi. Chwng oro khurchana kwlaio, 1996 sono Tripura Police o ADC amchaio khlainani bagwi abono governor ni thani rohorjakmani. Aphuru no governor soi khaikha, kintu dirgho bosor Left Front ni amolo bo karjokori khaijakya, tabukbo khlaijakya kho. Kintu Bubagra ni twiphang bai tini ADC o khomota phaimani yagulo o ADC o police force tini tlangnani bagwi tabuk kok chapna harjakha, ebong council o obono twi bill pass khlaijakha, aboni bagwi chwng belai kheno kha tongthogo, belai kheno chwng tamni sanai Bubagrano hambai yapharo, tamni bagwi khai bini chubachu kai tai joto chini EM tai MDC rok chuba chaitokmani bagwino tini police bill ADC ni council o pass wngkha, ebong tabuk bini rules bo tabuk discussion wngwi tabuk pass wngwi thangkha. Hingkai omtwi hai kheno kwbangma chini peace accord o implement khlaijakya kho. Tabuk khosana khlai TNP accord ni Sigari Bari o radio station wngmani tongmani khlaijak. Prai 80% complete. Kintu tabuk sai chethorjakya, abono twiwi kebo khursayani bagwi khiklai tonijago. Omono bo chini TYPC ni ojamarok chwng thangwi nainai. Chwng naiya bwswk wngkha wngya wngkonai. Kai chwng district wise chini rally bo chwng chongnai datino. Kai chwng ekta tentative date chwng nakha, chwng Sipaijala bai West district ni rally chwng Khumulwngo datino khlainai. Chini sara Tripura o Sabrum bwkhak bo datino khainani chini kok tongo. Hwnkhe kai omtwi hai kheno Omorpur bwkhak bo chwng khainai, joto dige no chwng khainani bagwi chaitogwi tongkha. Ebong date bo motamoti fix no dige thang tongkha. Hwnkhe kaisa chini kaisa lama o busu wngwi bwchakha, omo wngkha corona virus no twi. Hwnkhe omo jodi bemar wngkhe chwng hoito kotorma chini kha muchungtwi chwng rally rok khlai mangla. Obono chwng uansugwi tongo. Paithago governor no chwng memorandum rinai, Agartala no hoito rally khlaiwi. Kai chini protekta movement no abo democratic movement wngnai ebong peaceful wngnai, chwng gonotantrik lama twi no wngkok khlainai. Hwnkhe kai oro onek borok proshno khlai mano, tini je jara TYPC khlainai, borok bo wngkha Tipra Mothani bai se gwdaljak, hwnkhe borok thangwi TYPC borok teisa alada khai khaikha. Ang bubagrano o bisingno twi bo bai malai kok sakha, ebong bubagrano details sukrubwi samani yagulono bubagra sakha, norok mo khlainani nango, khlaidi, obo ani support tongo, ebong ang support khlai thangnai hinwi bubagra sao. Omo main kha TYPC ni kha jara chwng surrender khlai phailainai, kiphilwi phainai rokni, borokni tabuk rehabilitation maya. Tei government chwngno jekhene wngkha promise khlaijak, accord khlaijak, kagoj potro o accord khlaijak. Khe chwngno le tangwi tabuk peace accord no implement khlai tangwi chini manthaino riya ba. Tini Bru accord implement wngwi tongo, tini Mizo accord, tini wngkha Mizo National Front accord implement wngbaikha, kintu chini Tripura ni khe tangwi implement wngya ba. Aboni bagwino chwng tabuk khai ekdige democratic movement wng sinai, tai kaisa kaisa High Court o khai sinai, tini advocate bai ba ang kok salai bai khe chini chwng documents rinai takurok. Aboni bagwi chwng Tripura hasteni jotto lukurokni no chubachu nango. Tabuk belai dukho nango je chini khoroksa borok silai bai choba khai, ha dophani bagwi choba khai phino sak hamya wngkha, kebo nainai kwrwi, kebo chubachu maya. Chwng jara silai bai choba khlai phainai, chwng nijeno thangwi ma chubai lai khoksa khoknwi. Tini bo chwng chubai phaio, chini Tokhirai Debbarma rungni no nogo stroke wngwi kwlai tongjak, chwng pal pal khe thangwi. Chini takhuk Matham Koloi kwlai tongphuru kebo thangya, chini Khwaini jotto chini takhuk chwngno rang thumlaiwi chwng bono chubawi tini sakham, tini bo o meeting o phai sok paikha. Omtwi kheno chwng kwbangma agi Noyon Basino naikha, chini takhuk Noyon Basino, Noyon Basino chwng nainai teisa. Kai motwi hai khe sara Tripura o chini borok kwbangma jagao dopha hani bagwi choba khlainairok tini bai phaio. Chwng ma bolaio, chwng choba khlaimani bagwi tini ADC wngkha. TNV jodi bolong bisingo tongwi chubachu silai bai choba khlaiya khai, tai yango democratic lama twiwi je jodi gonotantrik andolon manthai sanwi khaiya khai, tini ADC man rwla khamu. Chini jottoni phan baino tini Bharatni Songbidhano kwrwi abono songsodhon khlaiwi chwngno ADC khonyo rima rikha. O ADC khonyo rimani bagwino chwng tini oro Tripura land, Greater Tripura land chwng sanwi mankha. Ekai jodi chwng omo jodi khonyo ri maya kai tini chwng omo sanwi mangla khamu, khon bo yori mangla khamu. Kai aboni bagwino sudu silai bai choba simiya, chwng jara democratic lama twi jara choba khlainai, borokno jottoni chubachu baino chwng chini dopha hani bagwi chwng ma uansugwi chwng choba ma bwchalainai. Logi logi ang tini norokni bwskango jottoni thani koinani muchungo je tabukbo bolongo jara silai romwi tongnai takhuk chwngno bo ang sanani naio, ebong government no bo ang koinani muchungo, central government no, ebong omono twi chwng central o bo bubagra bai chwng kok salaikha. Home Secretary ni level o chwng kok salaikha. Ekai chwng naio, borok kaisa borom twiwi peace accord ni bisingtwi borok phirogwi phaibai nang wngthun, jahate government initiative nana wngthun datingno borokno silai bai choba yakarwi tubunani bagwi jottoni bisi responsibility wngkha central government ni. Boro accord jodi wngwi jotono tubui thumwi mankha hwnkhe kai Tripura ni jara silai rom tongnai borokno khe tangwi tubui maya wngnai. Borokno tubui mannai. Tabo Alphani wngkha, Alphani bo je baki obosisto tongnai borokno tubunani bagwi tabo central government yapri romwi tongo. Tini Naga wngkha, tini Manipuri rokno bo tini wngkha tikhlai tubunani bagwi sonman rwui tubunani bagwi chaitugwi tongo. Khe aboni bagwino oro jottoni se bisi wngkha nai khe media rokno ang koijao takhuk. Norokni madhyome no chini dopha tini mwswkta kuna kunini chini jwngjal no phunukjakha. Norok chini o je dophani chobao norokbo kaisa sengkrak, norok silai romya phano norokbo kaisa phunukmani bisingtwi sicha rikha chini dophano, norokno, norokni saktarma baino chini Tiprasa rok tini kwbangma jagao no sichawi phaikha, kwbangma jaga hamya kwlai thini rogo bo norok bo chubawi phaikha, omono chwng ma bolaio. Khe amtwi hai kheno chwng jara tabuk silai bai choba khlai phaiwi tabuk wngwi tongnai borokno chubanani bagwi norokni thani chwng koio. Jail bisingo bo tabuk kwbangma borok chini jail o kwlaijak tongo. 20 bosor rok wngwi thangbaikha, onek borok tabuk yokyakho, kwbangma borok yokkha, tei baksa tabuk yoktwi yoktwi ang borok bai jogajog khai tongo. Hingkhe tabuk government ni kisa o corona virus ni restriction bai chwng jail o thangwi naimaniya, government ni permission kwrwi, oboni bagwi chwng naimaniya. Khe ang kha khlaio, chini TYPC, chwng ekta non political organization, chwng bubagra bai no tongnai. Agi bo bubagra Congress ni yakar phaiphuru ni simi, Congress tongphuru ni simi TYPC bubagra bai tongo, thinango bo tongnai. Chwng thansa naio, bubagra sao, thansa ni bisingtwi no chini dopha yoknai, chini hano phiyogwi mannai, chwng naio, bubagra twi thangtwi no chini choba chwng khlainai hwnwi.